nang hala suarni pe ni phan nang obu en ki ni ki sung lok lu ni ning karonga be pin lu kang ho la pe ni ahut pen ki nang phan mang mu na lo nang phan nang thek long vel ti ti ni ning du nu ong kang ho ni ning du nu ong ni kaya long kupusi Wuling dun thek lang ma kang ho nang le pil thea long do bom lang ason te itum bu chilong pu bon kang ho sitame pini ke itum ko paya vide apon lu kang ho bon sitame aho pet ke nang le ke chok chi gali itumari ro atum ituma phat nang chiton dun ason te itum chika ke deji apon kang ho non ki nang peni ku ando ni idhu kachi helu itum chi theklong li ping ason nang ki sitame nang ni phan nang ki cha ikang alam nang ni phan nang ki than tikang alam ni ting ni ni pin lang kang ho ni non pu wari ta nang lam sima tha ga lang kang ho ituma kai alamu alamda pilthe alo chithang lo na kang ho ni kimang alam chibachun tikang lang kang ho ni mua por nang li luti ta wang pu kang ho ha nang long a mo luti beng an nang thum lu non be kang ho ning chibabi nang ni kang ho na pilthe palong ni do elong le chitong ti ta elong ki chitong bek nang kang ho ni nang phanang chim tung pi lo ni phanang thum no kang ho